This is reception. Nice. She will be the MD for this. Oh, nice. What's your name? Actually, वो picnic खाते हैं ना बोल रहा है। Lengkongdi, lengkongdi, lengkongdi. Uma, आ जाओ। ठीक है बाबू, आ जाओ, गणेश, आ जाओ। यहाँ में फिर से। Sadagar is the chairman, अच्छा, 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 हाँ, हाँ। Tourism. Thank you. Natural. And a bouquet also, bouquet. And also now I would like to request our deputy. Bouquet bo twlangdi. Yes, ma'am. Now I would like to request to offer Risha to our Honorable EM Fisheries and to our Honorable EM Tourism, please. आज on the occasion of Tring हमने यहाँ में tourist cottages हमने inaugurate किया है। खुमुलुंग पार्क इस शायद त्रिपुरा में सबसे खूबसूरत पार्क खुमुलुंग पार्क ही है, लेकिन बहुत लोग अगरतला से नहीं जानते कि इतना खूबसूरत जगह है। और यहाँ में अच्छे तरीके से लॉग कैबिन्स खोलकर हम चाहते हैं कि बाहर के लोग भी हमारे एडीसी एरियाज़ में आए और देखें कि हमारे एडीसी एरियाज़ कितना खूबसूरत है, कितना सफ़ा है, और यहाँ के लोग, हमारे लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट का एक चांस मिले। क्योंकि अगर यहाँ में हम टूरिस्ट कॉटेजेस खोलेंगे तो अपना लोकल फूड, अपने लोकल लोगों को एम्प्लॉयमेंट, और जो बाहर के लोग पैसा सब पूरा इंडिया में कमाते हैं, खुमुलुंग में आकर, एडीसी एरिया में आकर अगर खर्चा करेंगे तो हमारे लोगों के लिए फ़ायदा होगा। तो I congratulate everyone and I hope that ये टूरिस्ट कॉटेज अच्छी तरीके से चले। हमें अपने स्टेट को अगर हाईलाइट करना है अच्छे तरीके से, तो टूरिज्म के थ्रू से हम लोग अच्छे तरीके से कर भी सकते हैं और एम्प्लॉयमेंट भी दिलवा सकते हैं। So I wish everyone the very best. Thank you. Norokni bukung khunju tei totrani bemar bai tekto manjak da? Hwnkhe lerya karwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi norokni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro o tongo bukung khunju tei totrani amjoknai kwrwng kuk specialist Doctor Rakesh Tripura. Bo khoroksa MS ENT specialist. Chini oro o morokni machine bai amjogwi naijago. Abono karwibo amjogwi naijago bukung khunju tei totrani dal bidal bemarni jwngjal rok. Bukung tei hama horwi maya wngmani, khunju durokmani, thyroid totra phuliwi robormani, matric cancer wngjak bemar rokno belai kaham khe saktharwi amjogwi naiphaio. Kokti sal brum brum no Khowai Mohana Mediclinic o.